Ndak dipasunek den, Pak. Deh, nak basunek juo ang? Iyo eh. Kalas tigo den SMP ah, alun sunek ado dah. Yo bukan apak dak mau manyunek, ang pitih tu dak ado. Apak lai tahu lo nah, ang lah kalas tigo SMP. Lah malu ang sabana nah. Baa lai. Di manga lo ang pai mandi-mandi ka tangah aia tu. Tu tahu urang pasuang dak basunek. Ndak ado lah mandi, Pak. Alun jadi mandi dah. Oh, dak jadi ang mandi dah? Ndak. Karano ang malu dah? Iyo. Cuman apak malu lo nah, kok mandi ang sinan. Nampak urang deh, anak itu dak basunek lah gadang. Kalas tigo SMP dak basunek. Karano sunek ko paralu nah. Tanyolah ka amak ang. Apak sadang dak ado pitih. Baa nak lah. Yo lah patuik lo nyo basunek nah. Lah sagadang iko nyo. Seharusnyo dari ketek-ketek dulu nyo basunek nah. Iko lah talambek awak manyuneknyo. Yo lai ado simpanan tu. Lai ado simpanan saketek-saketek lai ado. Ah, kok iyo basunek lah nyo lai. Ah, carilah palaminan. Ah, carilah orgen tunggal agak barami-barami lo, agak ketek eh. Lai amuah daripado paramian, amuah daripado lean lah. Malu lah, Pak. Yo ndak tahu urang pasuang tu lah basunek. Dak basunek ang malu lo, lah basunek ang malu lah. Ah, ado rami-rami molah. Awak cari, awak baralek lo molah, baralek sunek ko ah. Ah, cari beko palaminan. Ah, orgen tunggal. Ah, rami-rami lo lah buliah tahu ang, tahu urang sanagari. Lah. Deh lah. Iyolah ko? Deh. Ah, deh. Pak, di mano, Pak, ah? Iyo bana pasti nah, sunek paralu wajib hukum nah. Ah, den pai situ, Pak, ah. Tunggulah mangecek ang ka pai se. Deh. Tu ang ka kecek lai. Nah, itu je, Pak. Itu sajo. Iyo. Ayolah. Ka ma lai mandi lah, jan mandi-mandi dulu. Ndak lai, men. Sudah sunek ang baru mandi. Ndak, Pak. Iyo. Jadi itu sajolah, carilah palaminan. Ah, hubungilah sia-sia palaminan ado. Telepon urang eh. Lai ado patang ko Karapai Palaminan namonyo. Ah, iyolah, hubungilah itu dulu. Kalau dapek cari nan murah. Jan nan maha-maha, awak dak bapitih dah. Yo, kok dak diparalek tu, anak sagan awak, anak sorang eh. Iyo. Kini nyo basunek baru. Yolah, den ka pi ka apo se lah. Pi sumbayang tu lah. Alah, asa. Pasang lah, Dok. Hah? Pasang lah, lai. Bukan lai pasang ah. Iko duo tapasang nan ateh mah. Iyo, pi nan so karajo sorang ni. Den dak karajo cak ang lah. Pi matuk eh. Manolong den karajo mah. Lah luruih. Hah? Lah luruih. Lah. Iko deh caliak nan kosong wah lah luruih. Lah. Hah? Alah, alah. Yo alah. Alah lah. Beko komplain lah urang liek. Alah luruih. Buek kini sana untuak palaminan, untuak alah. Tampek foto-foto urang, tampek foto-foto tu ah. Oh, tu. Foto bot. Ah, namo ah? Foto bot. Bot foto. Yo. Lah luruih. Kok gies ku akang stek ah. Yo, gies daun stek. Daun nan ijau lah. Hah? Nan ijau. Ndak nyo iko lah apo mah. Rancak seni eh. Nan ijau tu lah biaso urang nan dok. Bagus lah. Ti ma pasang? Siko pasang, ma pasang leh. Mungkin rumah pasang leh. Iyo, ndak tu di ma pasang, di tangah eh, atau di siko? Siko ah. Ah, kuah, kuah, kuah. Ah. Tu patah, patah. Ah, patah lah. Iko ni katik lah, balik lah. Ha. Ha, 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 ha. Buek agak siko. Ma? Buek agak siko. Tanyolah, tanyolah. Lah, pas. Cukup, ah, pas, pas. Pas. Apak yang namonyo Karapai Pelaminan? Awak dio, Pak. Pelaminan awak, yo kan? Yo, Karapai namo, iyo. Pelaminan Karapai, iyo, kan? Pelaminan Karapai. Yo, Pak. Ado apak, ado masalah? Dak masalah, Pak. Masalah dak ado. Ka mananyo apo, weh? Kami ka masunek anak, kan itu. Jadi paralu. Ka manyo pelaminan. Ah, tu. Ini, Pak? Pelaminan. Oh, pelaminan. Oh, pelaminan. Aisyah, Pak. Aisyah. Ah, duduak, Pak. Duduak, Pak. Duduak, Pak. Ma, duduak, Pak. Siko, Pak. Duduak, duduak, nah, nah. Ah, jadi itulah, Pak. Ya. Memang ndak salah Apak datang ka tampek kami. Ya. Ya, ndak ado. Ya. Pelaminan yang lah tanamo di kampuang iko. Iya, memang yo pelaminan kami. Iya. Meja nan lain ndak ado dari iko lah. Meja. Ndak iko, mo ndak ado tampek duduak nan lain. Payah ni duduak. Indak, iko sadang dalam proses pembuatan. Oh, pembuatan. Iya. Jadi itulah kami masanan tadi, Ci. Pelaminan. Pelaminan. Iya, pelaminan. Ya. Nak ka basunek. Dia dak maha. Ndak ah, maha bah lah, murah ko, Pak. Dia murah. Murah, murah. Kok murah maha lah, kok murah-murah, sa ragu pelaminan lah, maha, Ci, eh. Lah, Tapi awak baru, tapi cari pelanggan. Iyo, nak bih masih murah, kalau rugi lah, eh. Alun bara pekerja. Pado ndak jalan, Wak? Hah? Pelaminan awak pado ndak jalan. Iyo, jalan mah, Tek, mah. Kau mintak yo nan murah, kau dapek pitih yo sadang sayuk, eh. Dak, eh. Iyo, kok dapek harago manenggang lah. Bisa, bisa murah. Cuman pelaminan Pak ndak batok dah. Yo dah batok, baa lo anak den ka duduaknyo basunek tu. Ujian ari tu basah sunek tadi. Yo, kami tu mambutuhkan dana. Ndak biasolah, ndak baa dah. Yo, ndak pakai atok, apolah caro pelaminan dah. Ha, itu ah, rusak. Yo, Pak, ko pakai orgen kah? Orgen iyo lo nah, pelaminan iyo lo nah. Nak agak rami-rami satiok dah. Anak den sorang nyo. Yo. Hanyo lah umua, kalau nyo kelas 2 SMP kini, baru basunek kini, lo ado pitih baru. Oh, ah, pitih ko dak lo banyak bana dah tu. Jadi, wak cari pelaminan nan murah lah, langkok sadonyo nyo di situ. Iyo. Bisa, Pak, bisa, Pak. Pakai artis lah, gai? Yo, kok dapek kan, yo lah, ado lah artis manyanyi tu, orgennyo sia nan malagu. Yo, kok dapek, yo. Iyo. Maha, Tek. Ndak, bialah murah. Murah sajo lah, baru. Pakai orgen lah, pakai artis. Yo, biaso sajo tu. Iko kurang sajo honor nak urang orgen ko satiok usan. Aponyo lagu pakai flash disk, Bah? Ah, itu dak ngarati den tu, kalau malagu, ko malagu urang pokoknyo. Ndak pakai artis, dah pakai flash, agi saketek pakai flash disk. Ndak amuah cak itu doh, rumah lo ko. Malah seronyo ndak pakai artis. Nyo pandai lo malagu, mako nyo ado artis, dia agak sorang se. Nyo pandai lo malagu nah. Ah, iyo bisa lah, Pak. Niko ndak paralu Pak danga bana, kan? Niko ko ndak tamasuak etong, Pak, kan? Jadi sia nan ka mangecek sabana ko, baturo-turo tu, kan? Nan punyo palaminan sia ko? Wah. Kok duo tunjuak cak tu, sia sorang-sorang lah. Kok jaleh-jaleh lah, dak nan cari je lah, lah, lah. Ndak, aku lah, Pak. Ah, dia, dia, dia. Aneh hati awak nyo, kok duduak lah lurung ka bawah. Ah. Baa kurisi ang ko? Iko ka Pak patang kurisi den dah. Yo, ang samarang-samarang agiah kurisi se. Beko palaminan anak den, anak den basunek nah. Kok jatuah anak den, beko tangguang jawek ang lah. Nyo sadang basunek. Maruyak sunek tu, dak tangga jahik eh. Itu tangguang jawek kalian. Dak, agiah lah, Kak. Hah? Juo murah. Nyo beko se lah, Pak. Nyo kan lah, bilo hari, eh? Bilo hari? Tanggal 28. Hah? Tanggal 28 kini. Ndak bisa 26, pi 28, bisa pulang. Cubo kok anggo-anggo hari urang lah. 28 mah ado urang lah. Ni ndak ado urang. Ndak ado urang lah. Jadi salah 28. Nah, lah. Nah, 28 ciek. 28, soalnyo murah. Acaranyo malam, pagi, siang lah. Acaranyo lah, dari jam 11 sampai jam 12 malam. Ah, siang anak awak basandiang dulu. Beko malam bajo orgen tunggal. Ah, siang sampai malam orgen tunggal nah. Deh, deh, deh. Deh, deh, bisa. Di ma alamat? Bisa, bisa. Hah? Alamat ma? Alamat tu di PAI ya. Oke. Dari ma? Oh, Pin, dari ma, Pin? Oh, mancari apo? Mancari palaminan, anak ka basunek tanggal 28. Mancari palaminan, ba, ndak tahu. Yo, ndak tahu lah. Ado palaminan, Pin? Bolah, yo. Palaminan sia dia pakai? Karapai palaminan. Sia? Karapai palaminan. Karapai palaminan. Karapai? Iyo. Itu no pakai, ya. Mang, baa tu? Lapuak. Ah, beko sadang baralek tu, lamak se cabiak tu mah, kain. Ah, orgen pakai? Yo, pas langkok nah, palaminan, orgen tu ah. Ah, orgen tu sudah bunyi tip pitah tu, betul. Eh, keceknyo lai murahnyo, lai rancak murah keceknyo. Lai berkualitas keceknyo. Nyo dicari. Iyo. Lai ka sanagari ko, mulai dari ujuang tu, lapeh ka kaki bukik tu ah. Ndak ado nan makainyo tu. Nah, caro nanti. Iyo buruak, iyo buruak. Ndak ado. Serius, serius, Mak Pen? Eh. Waduh, kecewa beko, eh. Ambo kan Sartih palaminan ko ah. Sartih, Sartih ko apo, Sartih? Iyo, namo palaminan ambo. Oh, Sartih namo. Sartih. Ampek sari nah. Tu paliang kurang urang makai palaminan. Lah. Kalau karapai palaminan tu manyabuik se maleh, wak. Manyabuik se jajok, wak. Tu Sartih tu lah dak maha apo, ah. Eh, kalau Sartih, arago tajangkau. Arago tajangkau, disiplin, tapek wakatu. Palayanan mamuaskan. Ah, ndak. Baco lagi. Iyo, tasarah lah, ma nan rancak. Ko pilah awak, apo lah, awak lah janji lah. Iyo, apo salah itu tu, nan talanjur tu, apo salah? Dia dak salah. Dia dak bagus. Yo, ambo salah. Yo. Dia sagalo aja nyo, eh. Yo, tentang lonsong-lonsong tu biaso lah. Pokok ka ambo salah, ambo labiah murah bari. Oh, DP lah takirim inyo alun lah. DP lah kirim alun lah, ndak, rencana ka batransfer sajo DP tadi lu. Ah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Dia dak baa tu, dia Mak Ipin tanggung jawab kalau. Eh, ambo sajo tanggung jawab. Lah, murah lah. Kalau palayanan ko haragonyo murah. Tajangkau. Lah, mamuaskan, itu nan paralu. Ayolah, awak main pis lah, itu je lah. Awak berusaha ka main pis lah. Tanggal 28 lah. Tanggal 28 ya? Tanggal 28 ya. Nyo acara ini ke apo? Basunek anak. Anak sunek. Sunek. Jo orgen ke sakali? Orgen sakali, pelaminan lah langkok. Ah, langkok ah, ado. Lah, jadi itu je lah main pis lah. Ya, beko telepon saya sore ko ba teknis malam ko. Jadi, jadi, jadi. Ah, yolah, yo, mak pin lah. Jadi. Tapi ya, tanggal 28 lah. Ya. Itu awak batalan ko ah. Yo, batalan se lah. Ah, jadi lah. Mandanga se jajuk, wak karapai. Ah, itu. Lah, boleh lah. Yo. Jadi, alah sapakek 100 tu lah, pelaminan nak. Iyo lah, bah, dah. Kok lai murahnyo, apo salah? Yo lah murah se lah, ngah lah maha-maha, tapi ado letih. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Oh. Karapai, Pak? Iyo, iyo. Ah, den biak ah. Pi den ka baretong. Nyo dek, pi ndak tantu. Ko manga ko? Woi, manga ko? Tu, itu lo kalian ka join tu. Indak geser laki setiak ah. Geser laki setiak ah. Biak ah. Ah, duduak aja baduo nang kurisi yo dak doh lah. Itu lo kalian ka join tu. Den ndak jadi make pelaminan tu doh. Hah? Pelaminan karapek dak jadi doh. Dari awal se lah kanai den tu ah. Kurisi den tajatuah di kurisi sinan tadi. Meja samo balatak tu, caliak pelaminan dak rancak. Ado nan labiah murah pado itu lai. Iyo, pi den kan labiah murah, wah. Ado nan murah pado itu lai. Jadi kami mohon maaf se. Sia, Pak, nan murah? Sia namo ni? 100 pelaminan. 100 pelaminan namo. Nan boncek dah. Iyo juo agak boncek urang tiak. Boncek apak tu. Sia namo, sia namo ndak tahu, ndak. Ya, Sipin, Sipin kalau ndak salah. Sipin. Sipin ni lah. Itu kami ambiak. Jadi mohon maaf, mohon maaf salah. Lah. Lah. Puisi buruak lah. Bangaknyo birang-birang tu. Iyo, awak nan salah. Kecek ganjang, apo bana lah, manyasak-nyasak duduak tu. Ah, batal acara kalian. Ini batal acara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, masuak, Pak. Masuak. 100 pelaminan. Iyo, lai tahu awak, lai tahu awak. Ah, makasuik datang kamari, pasti. Tantu ibaratkan apo tu, bapanja jo saketek. Hai, dak paralu panja. Kami lah saiyo sakato dak, Ci? Dak paralu panja, awak bayia lunas eh. Tu ah. Oh, lunas. Iyo. Awak tu etong-etong awak kan. Kalau cocok tu awak langsung tu sakali. Iyo. Ciek lai hubungan ndak nyo siko sajo. Ah, iyo, awak lah dari kecek katiak tu nah. Iyo, makonyo itu. Ha, itu. Jadi, ambo bayia lunas lah. Ya, lunas sakali, ndak. Iyo. Berarti bara tibo tu, salah. 500.000. Hah? 500.000. 500? Iyo, 500. Bah. Lah sinan sado tu, Pak? Pelaminan, orgen. Iyo, sinan sadonyo. Nah, lah komplit nah 500 tu. Eh, biaso 7 juta nah. Dak ado 7 juta, tapi dia mancari nan murah. Ah, si Apok Karapai tadi 600. Ah, mako ni cari nan murah lai. Dapek apak 500 tu ka 500 den pai. Wah. Eh, itu lah bialah, ndak. Ah, kan lah, nah. Kan lah deal tu. Tanggal 28, Pak, eh? 28, yo. 3 hari lai, 3 hari lai. Jadi. Jadi lah, kan lah deal tu. Ya, jadi. Ya, ya. Ayolah. Ah, ko deal lah. Jadi, makasih. Malu den kan. Itu nek aja, Pak. Neh. Bisa dibiak arago murah, bisa dibiak arago murah, cuma ndak pakai pelaminan ya. Ndak pakai pelaminan, tapi den tu den mintak tu dari ma nak dah ka duduak. Inyo ndak paralu Pak danga, inyo ko apo awak ko? Nah, kini ka sia ka mangecek kini ko? Iyo, dah, mana kan? Ha? Marah lah, marah lah gua, Pak. Ni hati awak ni, ko duduak lah dulu ka bawah. Ha. Baa sampai duduak ko? Macam tu sana diambiak dia rancak bana lah. Sampai sana duduak, Pak. Makasih, Pak. Bantuak ibu kan. Bantuak ibu main. Ndak mau kayak itu deh.